Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ спорт темаран муннукка ытаабыт кыыс Луиза Сокольникова. Кини бэйэтэ буоллаан фитнес-тренер буолар. Оннотон бу сөпкө ааһын туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ, оннотон бэйэтин блюдотын астаан көрдөрүөҕэ. Үтүө бүгүн буоллаана сөпкө ааһыны биһи буһарыахпыт. То есть мин любимый астарым постоянно төрөөбүт күммэр Новый гокка им буһарааччым. Куриные Рафаэлло диэн. Рафаэлло, да. Шоколад курдук. Туох, ну, из правильных продуктов тех. Ну, минньигэс баайыһар. Уонна иккиһинэн туран буоллаана түргэн салат белковый. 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 Онтон эн били бэйэҥ фитнес-тренер, оннуттан бу сөпкө ааһыны пропагандалыыр буллаан дии. Оннуттан бэйэҥ дьонун кэпсиир, ону үөрэтэр киһи буоларын быһыытынан. Дьэ бүгүн бэйэ билиэхпит диэхинибин тәрэ бастаан туохтан саҕалыыбытый? Так, бастаан курсовутун аргытыахпытын надо. Так, курсовут оргуйара буолла. Растыхпыт. Толкудук манна курсабытын бу ууга түһэрэн кэбиһэбит. Бу түһэр буһуохтааһы бу курсабыт. Үрбүччэ имейді курдук. Үрбүччэ имейді, да? Онду тустан береха. Туохтаатан переправа кутуллубат. О, чистом виде. Чистом виде. Тәрә? Чайный ложку курдук, примерно. Это элбэхти буһарбыт киэн уже на глаз билер буоллаҕына хайда кутуллары. Сымыттары ыраас деген. Мен буллаҕына тугунамына? Эн буллаҕына бу грецкий орега дьийтэн бери ханада. Панировкабыт буолар то есть. Эти буоллаҕына бурдук курдук. Да, бурдук оннугар биһи грецкий орех хайы. Сөп, хорошо, өйдөөтүм. Те ол курдук Луиза бэйэҥ спортсмен буоларын быһыытынан, онтон тугунан көрдөххүнэ, эпикал резюмеҕынан көрбүппүт. Та бэйэм биле спорт туун ханны көрүҥнэн дьарыктан нэдэхинэ охсаада. Оскуола хаатан саҕалыха дии, хайдах дьарыктан саҕалаабыккын, онтон салгыы аргыйаа кэпсээниэхпит. Ну, оскуола жарын бастаан хаамый бастакы хаябытым, то бэйэм здоровый олатым всю жизнь. Здоровый день это Здоровый день, онеспар уже сүүс киэлээтим. Сүүс да? Аха. Сүүс киэлээтим, оннук гынан ырыахпын баҕарбытым бэйэм, ол иһин легкий атлетика хыттарбытым. Онно дьарыктанан киирэн хаҕалаабытым. Ону дьарыктана сылдьаарын, чэ уончика иһин киилэ барахтым быһылаах. Но биир питанием олус курдук бу. Күнү быһа дьарыктанар этим. Уонна дьиэбэр кэлэн дырбы аһаа иһээччи. Үс угун үс саастаах диэн отен алтыс класс. Хэттис класс. Хэттис класс буолла не? Ону кыттаса боксунан дьарыктанар этим, тенниһинэн дьарыктанар этим. То есть ол спортзалтан таҕыспат этим. Олох фанаттыыр этим. Бэйэҥ ханнык оройуомун диэбиккиний? Эжигэнтэн сылдьабын. Эжигэн дии? Онно ол хаана билин да бааллары буола секси уота баарыта. Дьарыктанарга. Онтон пулевойунан дьарыктанан киирэн барбытым. Ол оскуолаҕа сылдьар. Аха. Пулевойу арыйбыттар, аны харазы киирбитим уонна үчүгэйдик ытар эбиккин диэбиттэрэ. Соколиный глаз. Соколиный глаз. Ол иһин Игорь Манчаары күрэхтэһэ барыппыт. Ол хаһыс класска сылдьарыҥ? Ол ахсыс класска. Ахсыс класска сылдьар, ол хас сыллаах буолбут, ханна буолбут этэ Игорь Манчаарына? Игорь Манчаары 2013 этэ да. Он Чурапчыга? Аха, Чурапчыга. Аха, 13 сыллаахха. Чурапчыга. Онно баран командный туохха иккистээбиппит. Еще результат Еще результат, аха. Онтон хабыллах ылбыта. Ол пулевойбут. Оны мин тугунан эрэ ытыахпын баҕарабын аҕай ба. Аты кырадахпыттан хардара ытыалаһа ээн өнньүбүтүм. Соседтар миин бары уолаттар билэр. Өлүһүн постоянно ытыалаһан тахааччы. Кыдьык соколиный глаз өйгүн Эһээ мигин ох оҥорон биэрбитэ кыраһыдьаарын. Чэ оннук курдук ону ох арылынна. Охсаанан ытыы. Ону күстэх баайыккин диэбиттэрэ. Сүүс киилэх кии күстэх Тардар күүһэ күстэх буолай. Ото Ол иһин Ол хас класска ох сааҕа киирэҕинэ? Ох сааҕа ол уже ахсыс класска. Ол ахсыс класска пулевой кэнтэн Пулевой кэнтэн харазы. Сабылыбытын кэнтэн. Аха, кыһыныгар. Онно киирэбин. Онно еще результат көрдөрөн киирэн барабын үс ыйынан уже кандидат мастера спорта ыта сылдьабын. Үс ыйынан дьэ. Харазы Россия күрэхтэһиитэ буолар этэ. Онно киллэрбиттэрэ. Блочный охсааҕа турарбыттара так. Арбалет курдук. Отон бу күнү көрөшчөгэ диэх баҕарабыт. Олор блочный охсаа диэн боростуой традиционнойтон олус диэн атын. Бу атына диэн буоллаҕына кини тардар күүһэ арахсар диэ. Ол ата кини 104 102 киилэнэн болар бата натяжение. Төрдүнчэ киилэтэ онно натяжением, онтон аҕаллахпына 5 курдук буолар. Ол ата Бу маннык тардаргар, төрдөн киилени маннык тардар кудук буолла. Оны тутаргар уже манна тутаргар уже чик чепчики буолаа. Айка да маны төрдөн киилени маннык тардых ырахан. Онно оскуола отоҕуна. Оскуола отоҕуна. Ол кэннэ Россияға барды. Ол кэннэ аха Россия. Бу манна буолбута бастакы российский күрэхтэһии. Онно күрэхтэспит. Онно иккис месте буолбут командныйга. Жиганскайдар диэн. Онтон уже дьарыктана, дьарыктана. Онтон манна көһөрөр киниэктэрэ. Куоракка да? Аха, куоракка. Өлүһэн спорт школа киирбитим. Это спорт школа было да. Эти 66-й общага олордуктара. Алтон алтыска. Алтон алтыска. Отта ханнык дюша, бэһис дюша да? Аха, да, Онно. Онно дьарыктанан киирэн барбытым. Ол ох сааҕына. Онтон Таганрогка барбыт. Чэнник сбордана сылдьар. Таганрогка баран хайаабытым. Иккис месте буолбут. Эмиэ командныйга. Босколну битери хылат ола бетер эн Оксана дьарыктана. Аха, Оксана дьарыктанабын. Онтон студенный кииребин. Бастаан военныйга вообще үөрэнэ киирээри гыммытым. Военный кафедра. Хатамматаҕа военкомат сытар. Аны наһаа ыйааһынын улахан ыйааһыҥҥын барыаххын наада инньэттэрэ. Аны сайыны быһа сүүрбүтүм. Сайыны быһа сүүрэн 15 кило барахпытым инньэ курдук. Сүүрэҥҥин эрэ? Аха, сүүрэммин эрэ. Онтон экзамен биир балл тиийбэтэҕэ. Военный академия. Чалааны диэн баран экономистка киирбитим булгаахтырга вообще. Ох, расстояние, да? Военный кафедра, военный только киирбэхэ дьон, эчэ болун, экономист болар. Да. Онно экономиһи бүтэрэбин. Онтон экономиһи ото хөбөлөөххө буолан баран главный бүтэри ханаайдын бүтэрдим. Онну хыджарын охсаанан бүттүм дьарыктанан. Бэйэм сүс киэлээхпин. Онна хадара, ну, бэйэм ол да буолла дьарыктанан. Онно туохпар дьарыктана сылдьабын, но туох питание вообще дьаабы. Вот эти питание дьаабы диэн хайдах? Оттон билбэттим вообще хайдах питание. Оннук те. Главное тоттум да бүттээ диye кырдык. Ата киһи күдүк устуйат. Ты бэппин биһи студенты бу саҕана майонезтаах халбыһыла хлеб доширак олох. Наша это. Мин эмиэ оннук киһи Оны туох карадахпытта мин предрасположенныйбын им ба. Оннука буолуон хэптиэ. Да, да, да. Онно туох самый главный семейные традиции хас биирдии киһиэхэ то есть бары үксүтэ киһи аһыыллар батта. Онно хайдах мама туу буһарынан оннук бары аһыыбыт. Оттон мин эбээм эссе повар это. Ити бар дии. Ол иһин вообще дьиэбэр наар ас буолар буолаччы. То самый шей була. Един имээнэ хаппеттер да эбээҕэ деревнää бардахына хоп кыртык уйун кэлэҕин. Оннук курдук. Ол кайтан хайдах туох ханааттан киирэҥҥин бу чай бу фитнес тренер буолар эппиннеңин буолуна дьарыктан киирэн саҕалаабыккыный? Ото ол питаниени изучайдан киирэн бардым. А так бэйэм кырадахпыттан ити Арнольд Шварценеггер энциклопедията баарда. Ол киниэхэ улахан мотивация буолбута. Ол кини аҕааччым, хаттыҥкатын иин көрөөччүм көрө сылдьаабын. Ону вау, иин ханааччым. Ону уруһуйум барыта качок дьоннор иин этилэр. Осыны так обычно кыыс киһинтэн дигна атны көрөр это буолла дии кукула там. Это хазар азык интерехегге. Мен бу бастыгыбын иһиттим холор Арнольд Шварценеггер кинигэтин ааҕыммын оҕо дьон вау дииритэ. Конечно, бу кинигеттен мотивацияла диэн сүрдээх ыарахан мен бэйэбинэн билэбин тойохыты элбэх кинигени ааҕа хатаабытым ончола ону күүстээх мотивация киирбитинэн дөйөппүн онто холобур инник сүүс кириттен төрдөн киирини быраҕыы диэн күүстээх мотивация күүстээх хана буолла дии. Онтон хайдах хаҕалаатыгын баста? Онтон бу правильное питаниены изучайдан кирен барбытым бэйэм. Вообще хайдах надо питаться, уонна аажынньык көннөрөн кирен барбытым. Ото маннык ити эр киһи уонна бу дьахтар диэн хайабах арахсар дуо арахсыбат? Арахсар буолла. Арахсар булун. Эр киһиэхэ чэпчэки вообще намного. Чэпчэки да? Да? Да, эр киһиттэн хаҕылыхар хайдах чэпчэкини? Флору базовай диэн базовай ди хайхалла ди. Оны хасыр да хайдах ыһыктааҕа киһи хайдах ыһыктаа онотон. Ча пример кудук мигин ылыха. А то суточное потребление хас биирдии киһиэхэ араас-араас. Например, обычный туохха, то есть набор да похудение да буолбакка, обычный туохха нормаҕар сылдьыахха маары буоллаххына, как обычно с утра там яичница из двух яиц или курдук овсянка, то есть углеводун, белогун хасыр да шөйдүк бар буолуохтаах. Углевод, белок, да? Ага. Ол мен хаса туран каха сихтахпын, туох сихтахпын да. Ага. Ара хо, ото ара ну туох булун, ара сөбүлээбэт киһи болум оннугу. Альтернатива бах. То есть нет такого именно бу продуктаны хихтахын, онно очоны билде онно результаттан де. Хас билди тоха альтернатива бар. Хантан ара атын хиттан углевод улыкын хэ, типа любимый там. Хлебтан инде курдук, но не белый. Маны келеде. Хлебы Ото мучной ди, осаны мучной, ото осаны маны бы яхын төр хажыл олох ехохтахын еді мучной. Ага, всех кахеп первой половине дня. Первой половине ото хасадатан уникелы. Ага. Он лучше предпочтение давать именно тухка. Хар хлебка или курдук бездрожжевой, либо лавашка, либо хлебцелерга. Маған хлебка на хаялакка. Тер ол кудуп була ми бу маны хепкен да бу. Хепата. Маны ламын маны куттум барта. Сымыппытын инне. А так куриные Рафаэллага боллана тох кумыта да хох барыха хеп. В принципе, на ваше предпочтение. По вкусу дию кудук, Да, по вкусу. Ким сымыттах, ким сымыттах. Ага. Сымыттах хөбүлүннэр. Кere, эн сымыттах хөбүлү боллахат бихеме сымыттах бора боллахат хөбүлүх биттяхным. Бу Курсоват. Белем болду халах те. Сыкыртык буганнар. Буганнар. Оны туох кырбанары? Хайыкка. Бу мана. Бу мана чөркалыбында. Ол кудук болғана то холовурча. Этип ата правильное питание база денде. Онта ән бастан хайгар төһө ыраганы. Бу сына мотивация туһуна холовур. Хайдах бу бәгән хасыр да турагын холовур ки мотивация көдү хасыр да ие. Утен туран баранган. Те бу гуччы нигин ихтахпы, мынды кын ихтахпы ден, оны хайдах булар этигин бәгәр. Ото бән мотивация ырытым. Эн эн кайдах болохум багараганы ден. То есть мен кайдах болохум багарагын. Ырган, крахывай, даровай, бәвин кынар, тугунан да жыбат, эдбах пайрылардах, ем бу будмал сүскеле хандах бuna. Онна тох то оскола хагана хамы тох по. Буллинг. Подростковый тох хагана. Подростковый буллинг. Ага. О, ну жестколар это. Билеген кылгас тохтобул кайтан салгы аспытын астан ехбет. Кылгас тохтобул бүтте, биһиха ыжытты келе хыджар Луиза Сокольникова, кини бәйте фитнес-тренер, онуттан салгы билеген аспытын астан ехбет. Бастан тоқтан хандык спортна халапны ырыгыр. Именно бу бастан Ырабын деген, оннан тоқаннан бир оқсааттан таяған болар. Ага, оқсаанан бүттүм. Онтон бәм жартымын кирим бардым. Просто стадионга хүрердим. Просто стадионга хүрердим, оны правильно ахиретим. Онны кынамын 30 кило барахпытым. Айы. 30 кило бу манны ханата хаттан бу эткил тоғыз састағы оғулап, гынасында онды күдік кехini деп күдік. Скандинавский на мен хамар этим. Оны тоқта туго хоқ просто үшөдө хыгын. Просто, ага, правильно хыгын, оны сүйрөбүнөр. Но оны кынамын тох кудук болабыдым. Мышный тонухум хол. Вообще кожам барда хаях, я на хабу деп курдук. Уже некрасиво болбуда. Хаттон келелахпын. Онтон, короче, жартыны ханада инден. Бәм жартыны хатабытым качалкага, тренажерный залга. Эддебедам. Онтон групповой бар занятие. Хотайренден силовой. Жанна бардым. Он бастыкы же жарык бар вообще уңаллы. Уңаллы. Мени тохпаймын. Типа, я не сдаюсь, имаймын. Олен до конца жарыкна жарымын. Уңаллы. Онтон желя индетлер короче. Короче, тыммын улам бара. Антон такундаты вообще жон хохты инде ханат. Жестко. Ага, бән ынырык жестко жырттыныр ки инде ханабытым хаддары. Дебер ажмания луним ба. Сирәви Ага солох мерте хайп инде ханат. Аша барар айпын кебис типа. Жырттыны ханады Оннук бардым, онны бир сыл жырттынның, оннук хыджарымын топтам истем вообще. Кодарын де направлениені. Оны бәм результатын кырдам де. Өннүрк подтянись кем ханна да лишний кожум хох бола буда. Әсі минус 10 кило бар буда, но оны минус терден уже бол буда. Оны кынан. Кот айран кайхар бар киме бете улы Кот Горячее железо. Олата работа с железом. Олар максимально күскә әлбәк подходта була ди. Уонна на время бата да? Ага. Үксүтэ круговой циклическая тренировка. Круговой тренировка были именно маннык жиросжигание будан ордук на твою выносливость онно. Будан еще идик хайыр реакциялар метаболизмин түргетен. Ол маннык ол би мүтөлели би күн би мүтө бир снаряд күлелиген хасар хүндэ хинянаган онто би мүтө онду маннык круг оҥона кэлэ онно бир круг оҥордохо би подход телом бола боло. Араһын идик вообще хайыр хахар. Сенен күндү көрөөччүлэр эне на заметку ылың тойыхнытын этен харта батта. Барды кыраттан. Тело биле хара эмиске чыгыран халлахына манны биле хим бир кожа подтягивайся болбат манны ыян хаджар кудук болар де. Ол көйттен хонону. Обязательно эрдеттен билбитим боллар силовой дени де кырдык. Вот ити бар ди жоннор. Эрдеттен ник ырыхтан бара булахына бу бәгы тухутун көрүктәгә бикет манык. Яхыңытын, оны та кайда силовой ду силовой бота көтте. Да ити бар. Ол кудук болганы куттубут. Куттубут. Сырбытын. Битте. Уже буста. Ол курдук биһиэхэ курсубут буһан таҕыста, билигин буоллаҕына миэхэ эппиэтинэстээх үлэ диэтилэр, ол курдук мин курсу быһабын. Кубик Кубик кыракый кына дии. Кыракый. Удобный был. Эн буоллаҕына? Мин буоллаҕына икки салат блин оҥорон кирэн барам, онно соус оҥором. ПП соус. Ол ата эйиэхэ бу наада дии. Бу Сметана. Сметана. 15 бырыһыннаах. Ага. Горчица. Так. Онно Эти то. Балык. А эти чесногу хайы Ох. Чеснок надо. Чеснок. Ante бастан чеснок хайы. Ага. Бастан финансисткын? Финансист ветеран? О, экономист. Экономист ветеран. Экономист бухгалтер болом. Аллах билэр Онтон сайыны быһа сайыны быһа бота. Сыл быһа үлээбитим. Ато одновременно үөрэнэ жарын. Копигам мутум тоха үөрэнәрим полицейский колледжка. Аны полицейский болохум бар, тен хаябытым, турумутум. Ол үөрэнэ жарым. Оттон бире военныйга багарардым бутта. Все-таки, ну, чугас боллады. Ол юристпун боллаана кыһыл дипломун бүтеребин, астына Та үшө биттиген. Но онну хиджарымын хадара практика ена хауппа. Оны практика хиджарын хадара не мое ухылахтянауду. Үөрэ кыта биле духабын бартын биэрэ хадара күлэ үөрэ от души үлүлэхин баарар эпинен тоха кэлбитим. Ола та ехе манды гүлен ады бит. Элбэх камсаһыннах, Ага, бу бу элбэх камсаһыннах. Онтон ол тренердан кирен бар вообще. Хадара мое призвание өттехнал. Тренерская работа е. Серьезно вообще. Основно, то есть үлэптен наоборот хадара кылайбаппын, а энергиялымын. Вроде бы дәрбе эккиривин, бәм аны аны кадыревин, касты жахыға не курдык. Но в конце аны бардым битагдахына и во время вообще остановын алай. Бу чесногу быстым хэ? Бу чесногу буган барамын? Чесногу манна кутабыт. Тәрі мәне. Бу соуска чеснок те. Майонез. Да, вот эми оннук жаатыр шыбатып оңорай. Те, маннык всех мара, мотивация тухна, хэ? Эти книга ағалыңын Қадақ кейін маннык мотивациялыр киниге маннык уруһуйдарын көрүн ду санан бири кине олоҕуттан хаалыр батта же хадда бире историяттан барар батта. Ол куду олотайын бэйэн олохор история хаалырдааңе. Батта ону кудук булан тахыр була же. Ну хас биди киһи хим бир бу олохко история хаалыр экелер. Эн история онтон туох була же. Бастан туран бэйэн көдөдөгөн на личном примере де. Да. Можно ведь. Да, нет ничего невозможного вообще олохко Барта только желание ренат. Бағам бар болла бітті. Барда бар болла. Одан баға ден холор хорох кихи ырыхпын бағарабын эрэ диир батта. Бағарабын эрэ диир, но для этого ничего. Тугудан орбоп батта. Тугуран орхан бу. Обычно били дьоннор отговоркалаан кирен бараллар, нойдан кирен бараллар. Онна биле хамай шуе де манык ту. Эче кырдык сылыя түстен хажытхан сүйрем. Да, да, да. Саңа кроссовка аллахпына, таңа сыллахпына, оннык болачы де. Қанды нек тугу тугемик күтүмө хараз ылдыгыт да оңоро турун дейм. Маны крышка маны. Маны манна. Э, бур. Биле. Кимтен наганы тууда кетеспекке де. Да. Ологум бән илигер бу. Де. Энник теди аскы быкыр бы. Анке. Онта били маннык нехара бу көрөчүлө битерте анаан ди. Бир күннэх маннык туох ПП меню. Ага. Хасыда тугу хертәхпин, кайдах хертәхпин. Стандартный барылагар бассар оннан холур кайдах багар таяһын түһәрер ки була ди. Кайдах багар возрастах, кайдах бар яһына, бу главное бу прав хөптәх булуна ди. То бастынан турар хасыр дахамы углеводкун хихыннады. То есть это углевод, это у нас энергия буоллаҕа. Хамы то. Сложный углеводтарга предпочтение, если то. Бахара бахара тика сложные углеводы ден той им макарон. Сложные углеводы ден, ага, то есть твердые сорта пшеницы, макарон булуон сөп, гречка, там перловка, овсянка, эти барытанна кирер. Простой углевод буоллаҕына, простой углеводка биһиэхэ фрукта кисер, то есть хасырда спокойно хехтан хэ фруктаны. Онно буоллаҕына простой углеводтарга куһаан тохтор эмиэ киреллер. Куһаан буолуо да. То есть разные конфеты. Конфеты, да. Ага, простой углевод болор. То есть сахардаах туох простой углевод. Кола кирен да простой углеводка. Кирен ба? Да. Ага. Онно туох жиры и белок. Жиры полезные, хымыкка бар, сырга, там, авокадоға, например, или орехи, там, орех, орехалах каша, егенге курдук. Оны да сымыт. Хамайт. Белок. Самый еще түргенник кирер организмгар. Часы туран ото манны эме дийледи. Яхан түһүрхэн багарар буллахына хасады бу утуйон утуйаттахына бире организм үлели булла я. Утуйон тураган уйган оны сүйре бараган дия. Тонна биле организмың биле тугу хох болан атын тохтан биле бәң уже жиргыттан энергиялан кирен бара. А то онны кеме бар, но тох новичоктор улушанны кымадындар. Опасный хаос. Здоровьягар бортулах булан хэп. Ну, в принципе, тулуяр болахытна кырыткан хагалан барытын. То есть олох резкое урезание калориев или там резкое тох хох болухтах, резкое жырык. Хоро жоннор күнгө ките хара жыртынын кирен баралар Ол онну хох болухта. Барта постепенно. Хаса да хүрен бана киһэ кэлэн силовой да да. Ага, организм улахан стресс оҥорор. Ол иһин здоровьян көрүнэ көрүнэ бэйэн самочувствиеҕынан көрүөххүн наада. О билигин маннык интернет таҕаны бу туох да простору көрдөххө наһаа элбэх инник туох баар дии үөрэтии холур хайдах сөптөөхтүк ырыахха сөбүй хайдах дьарык ону дьон-дьон Хороҕо сыһа да. Дьон-дьон балыйтаран кэбиһэр буолар дии. Ону биһи эйиттэн бу личный личный примердаах киһиттэн дии бу именно бу кэпсиир туох диэн буолла историялаах эпипи историялаах буолла дии бэйэтэ бу бэйэтигэр бу барытын боруобалаан дьиннээхтии үлэлиир эбиттиҥин киһи уже атыннык көрөр буолла дии. Ол курдук эйиттэн хайдар истэр туох баҕайы туох дьиннээх курдук үһүү диэн буотах кэпсээччилэр бата э ну болар ону көрөххө Просто ин раз мифтары тохтары истимен просто правильно ахан только в меру диэ курдук. Ну, самый шей мин тохпунан опуппунан элбэх диетаны бэйэм барвалан көрбүтүм генераханы, но самый шей тохка пятиразовое питание тиди. Күҥҥэ да? Пятиразовое, то есть бесте нырык жестко аһыгын диэн буола. Үөрэх наада бесте жестко көрөп. Бесте кыра кыралаан аһыгын. Типа обменин түргэтииргин. Ну, куттаҕын наһаа лаппаат, наоборот, кычыкый сылдьар. Төтө хасса да детибит, хасса да хааһы сиибит. Хасса да Сымыт сиибит, бросойдук ылыхха дии. Апсяна хааһы. Хлебта Сымыт. Ото хлеб холобур кусочегынан эттэххинэ төһөбөх кусочек. Бир-икки кусочек. Те хасса даҥа мүнүүт маннык буолар. Хасса утуйан тураҕыт, уйһаҕыт, хлеб икки штука. Овсяный Овсяна хааһы. Ил абетер? Эбетер. Хо иккеннерин да харазы хиққахап. Мен онны хиибин. Те иккеннерин онны кииреппит, онтон эбиэт хайдах хиибити? Эбиэт так перекус парыса. Перекуска туох? Сепкөп Перекуска боллаана творог, творог, эгин хечим творог, ореха, фрукта. О, фруктаны первой половине дня сихатачы. Первой половине дня. Энергия бар болун гына. Онно фрукты шөйдүк усваивайсы гынар именно в первой половине дня. То есть эйиэхэ энергия берер. Ола бетер хасса да нига хам бараңыт, он игин дикки Это он бир игин дикки эбет. Икки аңар, үс аңар, час ас бүгүн кэллэ. Кыратык перекустан. Бир штука, бир штука яблоко. Яблоко, банан, или кыратык ореха биэн хэп, или даже ол же хлеб кыны вехман хэп кыратык. Эбеппитигер обязательно белок, он сложный углевод. Чисто Да, барсойдук ыллахана Барсойдук ыллахана, например, Исмине балык. Балык. Это исмине хекка Хо, аны барсойдук этте хеден тугай да те именно бе тугунан. Блюданан холобур. Эттээх рис, эттээх макарон, вот, эттээх хортуска. Ну, хортусканы ырар киһиэхэ. Не надо, де. Ну, первый бастакы время лучше не надо, потом уже неделя вида спокойно можно подключить. Он лучше варить. Сам еще. Ото маннык кадыбатайы. Чеп эбипитер ото макаронна эттети битти. Твердых сортов макаронов. Твердый сорт, Он твердый сорт. обязательно тох. Овощ. Овощи олох обязательно. Биһи клетчатка вот. То есть биһи белокпут үшөйдүк усваивайся гынарын гынарыгар биһиха клетчатка надо. Клетчатка бу манна бар. Бу манна Бу бар. салатка бар. Да, салатка бар. Бу Сарсы сана зеленый. Ага. Ахыргытыгар бу маннык салаты кыт толок эти эти ого не эти балыгы Да-да-да, эти обязательно твердой тугу бу салатта. салаттар сихатан. Очона Үшөйдүк усваивайся түгенник гынарыгар. маннык оны түгенник хайын батайы. Он Үлелете. тох ёршик для организма буантах. Ёржикта. Ёршик для А. организма. Үшөйдүк переваривать, да. Ага. Так. Оны дальше тугу Ага, дальше маны быһыкка соусун урдум. Уже бу лэһэйэрим хаалла. Кылгас тохтобул кәйтә, салгы аспын астан яқпит. Кылгас тохто бу түмүктенне салгы аспын астан яқпит. Очона первый, второй мини хебет. Первый, второй хекка хэп. Ну, барыта туох бо, порционно. То есть кыра улахан ба маннык биир тарелка мин инген буотахва. Биир Маннык тарелкага мини. Например, мин иһэр буоллахына чаат уохуттан эрэ хлебкын уже элэхин. Акасын хунаны. Ол кәдеттен эбеттен барамыт бугучу перекус. Эбеттен барамыт, ага, үс Полдник. чаһынан полдник. Төттүдә. Ага, полдник лучше то белковый предпочтение. Улата? Белковый диэн все белковые продукты. Сылык буолан хэп, творог, или дьактанар буоллахына протеин, или курдук, или там балык, туох баар белковый курса да буолан хэп. Курса да болу. Ага, эмиэ же бу бу блин оҥоро турабыт салат. Бу салаты спокойно перекуска хайыкка хэп. Белковый. Ол сена маннык директорларга, маннык эрерге туох надо бит. Туота дисциплина була ди. Онна олох Дисциплина. диннәхти багырыхын надо була Ага, ди. да. Эрдэттэн аскын уже токкуйду хыджахыннан. А бага ба болакына сүрә хаҗи сүрә хаҗи да. Ай бу харбаппын. Да, да. Оны мана кандай кутарасың? Ну те. Хох, мына. Тете курдук боллагына эбепит эбетти бинне дөтүбүт. Төттүдәх битин ала бетер полдник дөтүбүт. Полдника сибиде туох тити патта. Белковый перекус. Белковый Эме перекус. салат Ага, бендерек. Салат. Бу маннык овощной салат деген да? Ага, овощ- ну, белоктах лучше. Белоктах. Ага, чтобы чувство сытости было. Белок именно насыщает дырями. Телка это хаммай эпикелы тухпут. Самый хамай кихи элбэх кихи билбет тугунда, онда тутуспат тугун ужин. Ужин. Ага. Марын эти шат этен харпытын ди. Жебитигер мама туу харпытын ахыут тенде холор ди. Ага. Элбэх кихи хаманды плохта то кергенлере, Барыта маматтан, да, зависит. Именно мамагат, например, эти же тоха клиентура, да? Меха чешелер жактын бу. Аны мамалара хепка хан кирен бардагана уже баны же кергене бары. Хөпкө хан Сепка кирем. хан кирен баралар. Ага, кепсәшер. Ара, Кергеним, ага, кергеним ырды ди инде курдук. Нохин бир уран ханнара шолор масилар. Но Ырбат тарбат кихитер. кергенин кытты бирге ырды. А тети шей ба холор. Шуа болач. Хамы шуе иче биле результаткын истер. Де. Кихи берер. Онта олата бихи ужиңы туга ахыктах бите биле. Ужинга, ужин болланы белк. Тух. Легкий болукта. Ырар кихеха. Например, ты ырар кихеха болбата. Ты жырктына рим боллахана обычный кихеха кыратык углевод обехан хэп. Но маннык болукта. Например, курса или балыкта там ханнык бар белок. Онна салат. Либо отруби можешь. Отур биде. Отруби ми хорохтор хилде. Типа творог или инкта букуя. Букуям баранья. Ага. То есть кирчакан. Ола битер туоргы хахамагар перекус бар даганы, тот бар даганы. Хаһан бар, но наха барта творог болуохта. То есть Творог. витаминнерген ылыхтахан, кыратык хин разнообразие баам болуохтах обязательно. Ото киһи организмы үөрнэх халар, ону шүйдүк бэйэтэ усваивайдаах буолар. Онтон о те ужиммар туох хетим те. Блюдонан лаха туох булун. Ага, вот куруса, салат. Куруса бэйэтин да? Ага, куруса. Ирииһэ гречката хух. Отон, в принципе, ырбат буоллахына спокойно гречкалаа. Хо, биһи ырар ырабыт, ырабыт, ырабыт. Хаҥа жыл бүттэ. Хотору саас буолу, онтон сайын буолу. Углеводпутун ылабыт. Углевод биһиэхэ киһи наадата суох. Онно ол именно белокун салааккын хеңин буоллаҕына процесс разжигания барар. Легкий, легкий ужин. За 3-4 часа до сна или... Отара эмискечи тахамармын киһэтэ үлэлээмин кыраты хойкулуппунун дьа эмискечи аһыр санаам кирин кэлэр олох. А то аска собой дьаһыжаан. Обязательно. Контейнерга. Хо-хо, түүн диибин. Дьиэҕэр кэлэн бараммын. Дьиэҕэр ужиннаан бараммын бу үлэли... Кефир. Биир стакан кефир. Аха, ылан иһэргэ. Күндү доҕоттор, ити күннээҕи рацион туһунан эттэххинэ, хасса да туран бараҥҥыт эһиги сиигит туох сымыыт, ол эбэтэр овсянка буһараҕыт самый боростуотан эпикалы хас биирдии маһыҥҥа барыта тыланар, оннук ылабыт. Онтон буоллаҕына перекуспутугар бэйэҕитин кытта илдьэ сылдьаҥҥыт туох буһараҕыт, ол туох фрукты, ол эбэтэр банан, яблоко, онтон эбиэппитигэр буоллаҕына иһиэхпитин макаронна эт, ол эбэтэр икки штука хлеб игин Хэп ол бэйэҕит ыйааһыҥҥытыттан, онутун объемҥутуттан тутулуктаах буолла дии. Ол кэйтэ түрдээх битиэр кэлэммит творогу кытта салат, творог сиэхпин сөп, кефир, салат сиэхпин сөп. Онутун ужинбытыгар эт сиэххэ сөп да? Сиэххэ сөп. Эт, ол эбэтэр курса. Главное белок боллун. Именно барыта грудка гречка диэн буотах. Сыанатынан да бахтахха күнэ грудканан ахатахпын. Ол курдук болотон туох эт, оны тэҥэ боллаҕына туох курса, оны бэйэҕэ татан эргитэ дьаҥҥыт хиэххитин сөп буолар. Оны киэһэтэн утуйар аччыктаатаххытына туоҕалан сиигит. Кефир иһэҕит, Ол эбэтэр бэйэбит тапталлаах туоракпытын. Инник гыннаххытына тутустаххытына результат биир баар буолуоҕа. Онтон бу ана хайын пляжка олох уверенно, достойно. Онно дьон ол барыта ыксыыр дии. Хаамыы ошибкалара. Олох түргэнник ырах саарылар, жестко дьарыктанан кэлэн бараллар, астара олох хоох, оннук гынан ыһыктан кэлэллэр. Уонна били туох подсознательном уровне психология бу барыта. Психология Эсэ кыратык. Психология с едой, самим собой буллари. Оннук гыналлар туох дьаһаналлар. Правильное питание диэн ат диэби курдук. Подсознательном уровне. Потому что ол оннук аһыылар буллари. Кып-кыраны аһааннар, дөрбө дип олох стресскэ киирэннэр. Хата биһи даҕаны бэйэбит омуннаах оҕо бу буллари. Бахайын буолара биир ый хаабыты кэтэн дьэ ырыхха надо опускай табатты ханнары муора биир иһигэр олох бут таҥаспар батыхпын надо диэн онно конечно надо эрдэттэн бартын бэлэмнэниэххэ надо оннонтон хайыхха надо булай Дьарыктана сылдьыахха надо бириэмэ була тонусе сылдьыахха надо вот ол курдук буоллаҕына маны бу маннык салааппытын э туохпутун рафаэллабытын дии Аха. Билин да макайдыам. Рафаэллабытын булан маны бэччэккэ кэтэн баран буккуйабыт. Уонна маннык шарик оҥоробут. Шарик оҥорон баран бу манныкпытыгар дии. Аха. Грецкий орехпытыгар макайдыыбыт. Ник төһөлөхон шарик бэйэм билэргинэн буолаа дии. Ага. Кыра да буолун хэп, улахан да буолун хэп. Это нормальный размер, чтобы не сваливался. Это отжаматын гына. Аа, ник шыбат макайдан бараммыт. Шыбат. Ити көрүҥ эрэ күндү доҕоттор бу боростуой продукталары туттан киһи маннык үчүгэй ба оригинальнай аппетитный буолла дии. Аны блюдоны оҥорор кыахтаах эбит. Так, ол курдук буолан билигин холобур хэп маннык вопрос бар. Эти чордан киирэ ырбытын батта дии. Ол кэһиттэн бэйэҕэр хайдах хайдах курдук күүстээх уверенность киирдэ, хайдах курдук бу иннигэр возможностьтар аһылынан оннук биһи ощущайдыын бу иһин биирдэ. Ынырык Вообще сылый вообще терден биир киһини барахып болар буоллаам дии. Вообще өрүм барыта хите албыта диye курдук. Оны утен турагын биир күн дии. Утен турдуң бэйэҕин просто хекилээ көрдүҥ. Урукку эн буотах. Ага. Не? Атын баайы. Онтон оннук атын башы берин өссө маннык көрөҕүн булла дии. Маннык маннык туруохпун хөп, маннык туруохпун хөп. Уонна көрөн бараҥын хайыгын булла. Эмерик астынан. Астынан онно өссө тугум эрэ өссө улаатыан наада бит, тугум эрэ өссө биллиэн наада бит деген онукаан үлэжэ үлэтин кирен баран булла дии. Ол курдук биһиэхэ буоллаҕына бу Рафаэллабыт бэлэм буоллулар, көрөкү кыдьыкты Рафаэлла курдуктар дии. Уонна уонна эһиэхэ билигин биһи ууран, оннотон боробалаан көрөхпүт. Биһиэхэ астагы бэлэм буоллулар. Биһиэхэ бар курсаттан курсалаах Рафаэлла, оны тэҥэ буоллаҕына түргэн салат диэн эпикалы кыра балыктаах. Балыктаах тунецтаах. Тунецтаах, аха. Тон ото билин хаамантан интэриэһинэйэ, бу биэрибит интэриэһинэй түмүгэ диэххэ хөп, боробалан көрө була дии. Тәрэ, мин эйэхэ уурум эрэ мантан. Так. Угу. Онна салат, аха. Камера. Үшей баһыттаах, үшей баһыттаах, минньиэс па көстүүлээх, дэр билим боробалаһын көрөхпүт, тәрэ. Бу тухта курс еще бааттаах этэ курсалаах Рафаэлла диye. Бу Рафаэлла диэн хадар биле киһи шоколад. А, шоколад тиһаныр, мен бастан хадар Рафаэлла дип хадар шоколад буһарабыт Но бу көрөгү курдук аатар Рафаэлла, уну та көрүҥэ буолла дии. Тэр ол курдук Рафаэллаттан саҕалык. Мм. Хата. Ол семинигес, хада. Еще бады хадамбыт. Грецкий, грецкий орех была, иә? Еще батугу берер бит, иә? Сочетание вкусов бар, еще байын. Оны қадар сылас кудук Туғы бар болды, иә? Кыдыктан курсата, иә? Курсата бір бұспудың кеттен тузатына быстақ бөттері қадар. Халаға шей ба. Өнүрүк альба белоктах полезный. Ота қаш қаш шарге хеппін нады маны? Bir шарика 100 калорий дайтым хылах. Примерно де. Үш шариге, екі шариге. Хан шөйт үхүс якын ады бит. Үш шариге. Билин салата. Салапы полана түрген салат. Оны бу тунецтах. Шеба. Онаттан бу беребит түмүгер бэйэҥ дьоҥҥор сэргэҕэр онуттан бу спорду сэҥээрэр дьоҥҥо туох диэн баҕа санааҕын тиэрдиэҥ этигиний? Спортунан дьарыктанан, бастынан туран, самое главное сөпкө аһаан, потому что хэттон бырыһыан результаппыт аспыт, тугу аһыырбыт, 30% биһи дьарыкпыт. Онно харыстана сылдьан доруобуйаҕытын көрүнүн, чол олоҕу тутуһун. Оннотон берибит түмүгэр дии хаамы түгүппүтүгэр эн салаакканы, оннотон күндү көрөөччүлэр битиэр этиэхпитин баҕарабыт. Миннигэстик, аһаан.